Venimos a presentar el sistema de alimentación automática de las hornallas de los secaderos Dryration. Tenemos esta esteira que trabaja con forma automática, muy fácil, la altura y la operación para los trabajadores, para no lastimarse y no causar ningún daño físico a los operadores. El secador Dryration es el único secador en el mercado que es posible alimentar de forma automática la leña en los secaderos de granos. Otra alternativa que hay sería el chips. Tenemos acá entonces la esteira que acciona de forma automática, el secador acciona la esteira, no excediendo ni bajando la temperatura. Entonces con eso te trae una eficiencia térmica muy grande, muy elevada, por mantener la temperatura siempre en una línea. En el caso de la alimentación manual, los operadores ponen mucha leña en la hornalla y esto hace con que se eleve la temperatura, después ellos paran de abastecer por algún momento y la temperatura cae, entonces queda subiendo y bajando la temperatura. En ese sistema mantiene la temperatura siempre en una misma línea. Entonces la ventaja es automación, poder utilizar el combustible que tiene en la estancia, los acopiadores, que sería la leña. La leña, la ventaja que no necesita tener galpones, ni cubrir, ni nada de eso, al contrario del chips, que tiene que ser bien almacenado. Si no está bien almacenado el chips, puede humedecer y baja la eficiencia térmica del chips.